Pamiarsa, krama Desa Adat Anturan ngamargiang upacara nyenuk miwah ngaturang bakti penerus. Pamargin upacara puniki pinaka cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa saking krama Desa Adat Anturan. Upacara nyenuk taler kabaos majenukan utawi masimakrama antuk nelebang ajahan agama Hindu Bali sane madaging budaya leluhur. Malarapan pamargi nyenuk puniki, kaaptiang samian krama pamekas ring Desa Anturan, sida nincapang pasikian parantaraning krama. Upacara inucap pinaka dudonan panguntat, upacara ngenteg linggih miwah betara turun kabeh ring Pura Desa Bale Agung Anturan. Pamargin upacara nyenuk kacihnayang antuk busana mawarni panca dewata, luire, baang, kuning, ireng, petak, raris mamargi nyujur ka genah upacara. Bendesa Adat Anturan Ketut Ginaning nlatarang upacara nyenuk kajantenang pinaka edan pamargin karya ring Pura Desa Bale Agung, Desa Anturan. Tiosan ring pamargin nyenuk, taler kamargiang nangun ayu antuk ngaturang pangubaktian ring piodalan. Sasampun ngamargiang upacara nyenuk, raris kalanturang antuk ngamargiang upacara ngaturang bakti penerus ka segara. Sane mawasta ngaturang penerus ritatkala sampun prasida ngamargiang sane mawasta pailen ngenteg linggih iriki ring Desa Adat Anturan. Tetujonnyane boya sios puniki, sane kaping pertama, puniki nglanturang sane mawasta Betara Tirta, mangda rikohas kala jagi nglungsur tirta iriki ring tengah segara sane mawasta Tirta Kamandalu, mangda setata prapta. Tur rainane sane wengi, taler ngamargiang sane mawasta upacara nangun ayu lan nyenuk. Panyiuan krama Desa Adat Anturan ngamargiang upacara panyineb miwah panerus bakti ring Segara Banyu Alit. Upacara matetujon wantah antuk ngwaliang tirta kamandalu ka tenganing segara. Panerus bakti kamargiang ping kalih, inggih punika ritatkala ngamargiang upacara ngenteg linggih miwah piodalan agung. Mawasta acara panerus bakti ring sajeroning ngamargiang pailen upacara, sane mawasta upacara ngenteg linggih, mamungkah taur gentuh padudusan agung lan Ida Betara turun kabeh. Sampun acara-acara sampun sane kamargiang, mangkin niki acara sane kaping ungkat sapuniki panyineb mawasta acara panerus bakti. Tetujone ten ja lian sane pinih utama wantah jagi ngluhurang minakadi ngantukang tirta sapunika, ngantukang Ida Betara Tirta ring segara malih. Sasampun panerus bakti ring segara puput kamargiang, krama Desa Adat Anturan raris ngamargiang upacara ngaturang panerus ring Pura Desa Bale Agung sane pinaka rasa cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa ring sajeroning pamargin upacara puniki. Komang Yuda, Bali TV.